Une femme peuple m'invoque un poème. Né du souhait d'une étoile polaire, éparpillée en 1000 morceaux, à la recherche de la terre au poème, de son pays lointain, de son grand regard, de sa science pensant ses blessures et les brûlures de nos humanités. Une femme peuple m'invoque un poème. Et sur une autre rive au bout du monde, le poème invoqué prend vie. Et se fait feu de joie. Et je rêve d'elle comme on rêve d'un ciel bleu. Comme on rêve d'une étoile filante, rompant la solitude d'une nuit sans étoiles. Et dessinant dans le cosmos le voile que tissent nos réalités dispersées, dans la voile que lèvent nos imaginaires. Et je rêve d'elle comme on rêve du matin qui éclot, dans la tendresse de l'aurore, de la brume matinale qui caresse les végétations. Et je rêve encore d'elle comme on rêve de la légèreté du grain de sable, poussé par la liberté des vents sur les colonnes du désert, d'une imaginaire oasis, chatoyante de flammes multicolores, posée sur la réalité alorée des dunes. Et tant que le rêve m'est permis, je rêve d'elle, comme on rêve de cette ville sous un ciel violet, de ces yeux chatoyants que je n'ai jamais vus. Azur, noir, noisette. Je ne sais le dire. Et pour voir la couleur de l'humanité dans leur iris, il me faudra rompre des déserts d'hommes. Et il me faudra traverser des déserts de femmes. Et à la porte des dunes, je laisse la couleur de ma peau, la noirceur de mes yeux, le masculin et le féminin, la croix et le chapelet, le fétiche et le masque, le tam-tam et l'ancêtre, la torche et la calebasse, la manne et l'esprit, le mystère et le génie, le vestige et la ruine, ma langue et ma coutume, mon village, ma ville et mon pays. Le poème et mes 1000 états. Et c'est nu de mon humanité que je rencontrerai le djinn qui me conduira vers elle. Et c'est là-bas dans notre transe que nous passerons de 1000 morceaux à l'état de poésie pour rassembler nos 1000 états.
et les affres de ce monde auront beau nous opérer à cœur ouvert et remplir l'encrier de notre sang. Il n'en demeure pas moins que, quand jaillira de nos entrailles l'étincelle de passion, de fureur et de révolte, c'est avec ce dernier que nous les déferons. Et chaque soir, depuis son exil au bout du monde, un poète sait que quelque part, une femme de son continent, sur la terre des peuples, rassemble ces 1000 morceaux pour refaire le puzzle de notre humanité. Un poème de Cheryl Itanda, Les maîtres du monde. C'étaient les mots de calme, quelque part sur la terre. Rendons grâce aux univers connectés. Car la beauté de la poésie, c'est quand un poème inspire et donne envie de le reprendre à sa manière. Merci à vous, poètes. Merci à vous, poètes du bout du monde. Vous qui nous faites rêver. Vous qui nous faites voyager.